Good morning, children. Welcome in your EVS class. Our today's topic is stomach. We studied about different body organs, that these organs they are internal and external. Before this we studied about brain, heart and lungs. Now today we are going to discuss about stomach. Students, stomach is located in the upper left side of the belly. It is a hollow J-shaped bag-like structure. Hollow means khali and it is like J in shape. Look into the picture. It is a muscular bag and our stomach helps us to digest the food that we eat. Children, whatever we eat, first that food it is chewed in the mouth. In mouth there is a transparent liquid which is secreted and it is called saliva, जिसे हिंदी में हम लार कहते हैं. This saliva it softens the food and it converts the food into small particles with the help of teeth, and then this chewed food it is pushed with the help of the tongue. Then this chewed food from the mouth, it is transferred or it reaches the stomach through a pipe. Look here. Whatever we eat, the salivary gland in our mouth which secretes a liquid, this liquid softens the food. Food को मुलायम कर देता है so that we can easily डाइजेस्ट द फूड और ये हमारे बॉडी में अंदर जाता है. देन दिस फूड इज with the help of the tongue it is pushed, and from there look into the picture, the red portion, this is called food pipe. So food pipe is connected to our stomach. The churned food, जो टूटे हुए खाने के पार्टिकल्स हैं जो सलाइवा के साथ आपके मुंह में मिक्स होते हैं, योर माउथ इट कन्वर्ट्स द फूड जो आप लेते हैं, एक आप जो कवर खाते हैं उसको वो छोटे छोटे पार्टिकल्स में करता है, एंड दोज पार्टिकल्स दे आर ट्रांसफर्ड फ्रॉम योर माउथ थ्रू फूड पाइप इनटू द स्टमक. नाउ योर स्टमक इट एक्ट्स लाइक अ mixer grinder. It churns the food into a paste. Stomach आपका क्या करता है? Whatever food particle reaches to the stomach, it converts or it churns the food into a paste. See how this food particle it is reaching your stomach, which is a J-like shape. Then the pipe opens and food enters into the stomach. Now in stomach there are juices which is secreted. These juices they help to digest the food. जो भी फूड पार्टिकल्स होते हैं उन्हें वो डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है. So children, once you grab the first bite of whatever you are eating, आप जैसे ही पहला बाइट जो आप खाने का लेते हैं और उसे अपने माउथ में जैसे ही आप एंटर करते हैं, the saliva which is secreted by a gland called salivary gland, it is a fluid, it is a liquid which is
ट्रांसपेरेंट, जैसे पानी होता है उस तरीके से. इट mixes with the food particle or the bite which you have taken, and it softens the food particles. Then the teeth, they churn the food into small particles, and the tongue, it pushes that churned food particles through a pipe which is called food pipe, and from food pipe the food reaches the stomach. Then in stomach it mixes with digestive juices. आपके स्टमक में डाइजेस्टिव जूसेस सिक्रीट होते हैं विच किल्स द बैक्टीरिया इन योर फूड. खाने में आपके जो भी हार्मफुल अगर कुछ भी चीज़ें हैं तो वो उसे किल करता है. एंड देन योर स्टमक एक्ट्स लाइक अ मिक्सर. जैसे मिक्सर ग्राइंडर होता है जिसमें मम्मा कुकिंग के टाइम पे चटनी बनाती हैं. इन द सेम वे द स्टमक चर्न्स द फूड इनटू अ फाइन पेस्ट, and all the nutrients from the food is absorbed, और जो waste होता है that waste is thrown out of your body. Then there is a need to chew your food properly. Why? Because आपने अगर food को properly नहीं खाया है, properly chew नहीं किया है, तो वो फूड पार्टिकल्स को डाइजेस्ट होने में या उसको ब्रेक डाउन होने में, उसे टूटने में इट विल टेक अ लॉन्गर टाइम. सो वी शुड ऑलवेज च्यू आवर फूड प्रॉपरली, एंड ओवर ईटिंग इज़ वेरी हार्मफुल एंड इट ट्रबल्स आवर स्टमक एंड इट एक्स. जब भी आप ज़्यादा खाना खा लेते हैं और whenever you are eating unhealthy junk foods, it harms our stomach. वो हमारे स्टमक को क्या करते हैं अंदर से, because those junk foods they take a very long time, and most of the part of these junk foods they are impossible to digest, so they affect our stomach. And this is because our stomach can hold a very little food and water at a time, और जब आप ओवर ईटिंग करते हैं तो आपके पेट में दर्द होता है. सो द स्टमक, it is a bag like structure which is situated in the upper left side of the belly. It is J shaped. Then it is a muscular bag which digests the food that we eat, and the digestion, it starts, or the digestive process, it starts from the mouth. Once the food has been chewed in the mouth, it reaches the stomach through the food pipe, and from there the stomach, it churns the food into a paste. I hope stomach is clear to you all. Next organ is kidney, which we will discuss in our next class. Thank you and have a nice day.